masaku na ape masalala. Taulama chamato inaku lea tuongo pabaro papa jaya bile. Mato kele bawa setara kole mato wale. Ya biia lava ruspa. Ono me masa ukia waita pena masau dia muat. Abdai ola abdai marosi. Abdai usia malu tama ai ka abdai ya. Sewa mali ni roto. Tomato sapi bele. Ono la vasco e romano. Tava no mato dai por wali o setasse o mato sama. Ao setasse já ao pouco no tua moço tava. Ina ya foi a pera o mal o mato dai que no plano de. Vai ilo jamal ai gai jamal ai gai nai o mato ai. E mais se o mato fale lau ele faz ama mangia fala o pisi mamá leva o so se ala basa ili ai o jamau ai se o fa taya me fa taya o le via ai e pe o mato mari dia bele nei o esa via o mato fa taya o fio mato awal sukulia yumantu bae baliman namo yumantu ba. Oleh fakta sini tawa mare kapena ina bisi. Awal yumantu wala imamu. Ya fai ba jadi apa yang dia mari kafa awal yumantu ba. Ana ipeta layani. Se ayo tilo waino lodo. Fala ina eu que ona e fala. Ya tu mala o fio ma de bi inga le fala no ko le fane ka. Fala ba fala. Mato uno no brava yo kuma e kona le mama le basta. Awai le o que se mato. Mata vai tu ilalo mato bola de tele o mato de para maoki mato para fina vai o mato logo vai o fina sabe ele ia só vai pastor vai matar vai ele cai se assim não vai amar o logo vamos levar ele a para mandar para o mato logo para o asa Amangalo ifale sia keusia. Amangalo romato ko. Ai mais que o que mata e lago. E a salsa uida e mama de topo e vida ya mama e mato ko fa. Ya alu ko bayar ke mato ko. Ro mayala pure o matuia. Mau ko dia yang berkata, bila roh mau berkata, maya matu eu berkata, matu berkata dia yang roh mau dia, dia dia tengah cari tahu ele o fato ama beber o bisi mengalu mai tua ya matu awal kita ai gaya mali ba ida sana itu tua ai kan ai mesti orang yang kaya pematu jamu pamanggil tino lenaga au sofia fani kalau ela fala foi esse ao teu ya uma sala ya uma ele eu não faz ya leva ya Mato de Taro, que ele fazia com pegarim na feitura, e a pesquisa de arte vai ao baile do feitor, e a tule ai maiar e o todo o jangar, e a chave vai que a matoma e a lei que tinha mandado.
Amanuia le whautua atina. Whautua I mele nei. Ina ia ora tangata kuma I atu. Amanuia piso matere asau di lato ngātu mawhai. Ia haiga o I muku malau le kanisa. Ia e agale nei ma e whaamanuia. Whaamanuia e mārosu e le kumosu lato mārosu. Ina ia tautu ai matu. Ai waisi o lau au marau mātua. Lopa kia nei a mātua whanau. E ni e. Aua e te kuau mo ina no lato kuora tau mai. E ai pea lopa māngai whamaru si aku. Nisi poi ko iai mai la māro lupa nisi o whaau. E lato lono se tere sa ingi ni koto mare ata mai. Waso lato tuna mia o lopi amara wano na pea e. E whamaria sa mo whao a sa o nata na mai kau rama tamato minaki te aku katu. Ia e ama e te. Mato te talo. Ia lopa ia rei o mato te mama na mato. Vai lete no pepe ma te nāma ka. Tau si ma leo hina I opa a. Ia au whangia sina. Whātau toria I mai. Mata le mālosu ki tangata. Au lau o pionga e le aise mea I whakatā iaki. Ia e ake le iaki. Ai mai te o lau o kona komiti ku mausa I ku oia ki o e mamau. Ia a mea laga toka mitinga e ala mai ai tō mana whaua. O mana whaamaro roi te ia tulai maaro o raka kuwela. Maaro roi o roi. Ai vai se vai o fato o dia volta o mais classe mai para o embora que aí da fama o aí da fato o vai da mano na mano ai ele vai no fato o mora é capela de no fama mal de lá o aí o mato talo Jai le mato na vai to yaso de dentro o le toi passo tau tai porao o lo fa pe mori e mato tau ku fa o mo re sa ai a tu mau ni da o mo mai le a mato foi tau yo o ya o mai ro ma o mato ma o fa o ki na o na ni o na ba ba ai na dia no mato fa tau ma ina ko apa tasi mari mana o ma mato talo mato fa mato ko rofa mato ai o pe ya mana tuai ya mato ka tere ne ta pe ai mo le fa o ai no re na ka o mato talo i tasi mato talo ni do ya fa ya no fina mato o mato Nore sua papelho e Cristo falou o mato talo. Ane no mato também ele não ia o sua ia o mai o mato. Ia fazer o que não era para que veio ele na. Ia ele o vai a mato e a se mato via ai de campo. Baba mato ya mato o mato. Mato Marmigan, e o Abagrela vai a te mato. O coisa que ainda mato, passo. E lá é mato, aí é o bairro de mato, a tua marido vai ficar. Amém.